2010 елгы ян исәп һөҗүмчеләре буенча Свердловск өлкәһендә 30 меңдән ашу башкорт исәпләнә. Ничек яшәй милләттәшләребез? Һаумыгыз, эфирда интервью тапшыруы студияла Гөлсимә Иштанова, программабызның кунагы Свердловск өлкәһе башкорт үзәге төбәк җәмәгать оешма җитәкчесе Фәймә Юсупова. Һаумыгыз. Һаумыгыз. Сәлам республика. Һаумыгыз милләттәшләр, һаумыгыз хөрмәтле тамашачылар. Фәймә Фәхретдиновна, шулай итеп 2010 елгы ян исәп һөҗүмчеләре белән һүзле башланык, 30 меңдән ашу башкорт исәпләнә һәм өлкәләр тинек. Бу 30 меңдән ашу башкорт исәбенә кемдер инә? Республиканан Свердловск өлкәһенә эшкә, укуга күскән башкортлармы, әллә урындагы асаба халыкмы? Күбрәге мин әйтер инем, урындагы асаба халык. Ни өчен дигәндә, безнең Свердловск өлкәһендә 40-ка якын башкорт авылдары исәпләнгән, һәм дә уларның ошо авылдарда яшәгән безнең милләттәшләр әлбиттә үзен башкорт итеп, асаба халык итеп, әлбиттә был халык исәбен алган вакытта теркәүчеләргә үзләрен башкорт итеп әйтәсәкләр, танытасаклар дип ышангы килә. Һәм галимдар билдәләвенчә, Үпәй, Кошсы, Терһәк һәм Һазгы районнары башкортлар яшәй икән Свердловск өлкәһендә. Буны һәм әйттегез, үзләрен улар башкорт дип таный, исәпләй дип, кайһы районнан икәнлекләрен, үзләренең шәҗәрәһе белән кызыксынамы милләттәшләребез? Әйе, бына без галимдар менән һөйләшкәндә, әле бына яңрак кына галимдар тарафынан буклеттар сықты, ошында улар теркәгәндәр, бына һез әйткән әлеге ыру башкортларын Свердловск өлкәһендә Кошсулар, Терһәктәр, Өпәйҙәр һәм дә Һазгылар, бына ул Красноуфимск өлкәһендә, һәм дә безнең әйтеп үтергә кәрәк Гайнә башкортлары, безнең Красноуфимск, Әртә, Ачетский райондар бар, һәм дә Катай башкортлары, уларҙы ла әйтергә кәрәк. Екатеринбург ҡалаһында Исәт башҡорттары, Акманов Айтуған Ирекович менән һөйләштек. Ул әйтә, был Исәт башҡорттары буйынса беҙгә әле яңынан-яңы тикшеренеүҙәр, ул ырыу башҡорттарын өйрәнеүҙәр һәм дә экспедициялар беҙҙең планда тора. Беҙ бына киләһе йылға инде 2021 йылға безнең башҡорт йәмәғәт ойошмаһы бына ошо Исәт буйы башҡорттарын өйрәнеү, халыҡҡа еткереү буйынса, галимдарҙың ярҙамы буйынса инде ярҙамы менән ошо ғилми-ғәмәли конференция планлаштырҙык. Был ғилми-ғәмәли конференция беҙ октябрь айына планлаштырҙык инде. 21 йылда ваҡыт бар, ваҡыт етәрлек, архивтар бар. Беҙҙең Екатеринбургта Вайнера 13-нче өйҙә архив, Свердловск өлкәһе архивы эшләй, һәм дә беҙҙең революцияға тиклем беҙҙең Екатеринбург уезы ингән Пермь губернияһына, ошо Пермь губернияһына беҙҙең күп мәғлүмәттәр, күп архивтар унда һаҡлана. Бына ошо галимдәргә ошол турала һөйләштек. Мәскәү архивына барып, беҙҙең материалдар, өйрәнәһе материалдар бик күп. Исәт буйы башҡорттары. Ни өсөн тигәндә, беҙҙең Екатеринбург ҡалаһында беҙҙең бик күптәнге танышыбыҙ, ул Урал дәүләт университетының доценты Алексеев Станислав Дмитриевичтың әйткәне буйынса, Исәт буйында, бына Фәймә Фәхретдиновна ҡарағыҙ, Исәт йылғаһы Мамин Сибиряк әйтмешләй, яҙғанса, был башҡорт ерҙәренең йөрәк тамыры Исәт йылғаһы. Беҙҙең Екатеринбург уртаһынан улаға ул һыу, һәм ул шулай тип әйтте. Бына ошонда башҡорт ауылдары булған, башҡорт ауылы булған. Бына әле Айтуған Ирекович минән һорай, Фәймә Фәхретдиновна, ул Екатеринбургтағы, ошо Исәт буйындағы урынлашҡан башҡорт ауылдарының исеме нисек? Бына был һеҙгә әйтәм. Тимәк, галимдарҙы ҡыҙыҡһындырҙығыҙ, көтөп ҡалаһығыҙ, галимдарҙың экспедицияларын, ысынлап та Свердловск өлкәһе башҡорттарының тарихы ла бик ҡыҙыҡлы, фольклоры ла һәм ғөмүмән теле лә үҙенсәлекле диалект урындағы халыҡтың, шулай бит. Ул башҡорт теленең төньяҡ көнсығыш диалекттарының береһе, шулай бит. Бына ошо ырыу башҡорттары үҙҙәренең милли үҙаңын юғалтмаһын өсөн
әлбиттә, җәмәгать оешмаларының милли мөхит булдыруда эше зур. Нинди эштәр алып бара җәмәгать оешмалары? 2016 елда без шәҗәрә байрамын үткәрдек. Был шәҗәрә байрамын гыйльми-гамәли конференция менән бәйләнек. Ошо башкорт авылдарынан, борынгы башкорт авылдарынан без мәдәният клубтарында эшләгән, библиотекаларда эшләгән безнең эшмәкәрләрне ялеп иттек, сакырдык һәм дә улар үзләренең шәҗәрәләре менән улар күптән шөгыльләнәләр икән. Уларның клубтарында эленеп тора икән. Уларның шәҗәрәләре буенча буындары башкорт ыруларына килеп теркәлә икән. Димәк, урында халык барыбер да кызыксына, эзләнә. Улар конференциялар сыгып һөйләнәләр. Улар бына бу безнең күргәзмә залында элеп куйдылар. Без уларга бөтә шарттар булдырдык. Бына шундай байрам бик матур күркәм үтте. Шуннан һоң без 2013 елдан Свердловск өлкәһенең Екатеринбург калаһында баш кала дип һанайбыз бит инде. Ошонда без һәр елды гыйльми-гамәли конференциялар үткәрә башладык. Уны без төбәк-ара дип атанык. Элек без үткәрә торгайнык үзебезнең өлкә кимәлендә. Шулай да һәр вакытта Башкортстан галимдәрен ялеп иттек, сакырдык, килделәр, ярдәм иттеләр, уларга зур рәхмәт әйтәбез. Һәм дә без башкорт халкының тарихына кагылышлы темалар алабыз. Бына шундай темалардан башкорттар Уралдың, Урта Уралдың асаба халкы дип атанык. Һәм дә был тема менән сыккан вакытта без Башкортстан галимдәренә генә мөрәҗәгать итмәдек. Безнең Рәсәй академия фәннәренең бөтә галимдә кайда, Пермдә, Мәскәүдә, Санкт-Петербургта һәм дә Курганда, бына Силәбелә ошо бүлексәләрнең галимдәрен сакырдык. Пандемияга бәйле әлбиттә күп кенә шундай саралар, күмәк кеше катнашлыгында саралар кисектерелде, әмма шулай да һеҙҙең хәлдәрҙе ишетеп белеп торабыҙ. Күренекле башҡорт инженеры Тәҡиулла Әлиевтең иҫтәлеген шундай матур, яҡты саралар менән һеҙ иҫкә алдығыҙ. Әйҙәгеҙ иҫкә төшөрөп үтәйек әле тамашасыларҙың, кем ул Тәҡиулла Әлиев, ни өсөн уны бына бөтөн Уралдың бар халыҡтары шундай ҙур хөрмәт менән иҫкә ала? Тәҡиулла Абдулханан улы Әлиев Минзәлә өйәҙендә тыуып үҫкән һәм ул беҙҙең бик арҙаҡлы шәхес дип һанайбыҙ беҙ аны башҡорт халҡының. Ул үҙен әйтә торған булған ҡыҙының иҫтәлеге буйынса. Мин ялан башҡорто. Бына һәр төбәктәрҙә лә беҙҙең СССР иленең һәр республикаһында эшләһә лә, ул үҙенең башҡортлығын бер ваҡытта ла юғалтмаған. Һәм ул Рәсәйҙең бөйөк энергетика дип һанала. Ни өсөн тигәндә, ул СССР буйынса 10 электростанция төҙөгән кешеләрҙең береһе. Иң теләгән, уның теләге Башҡортостанды электрификациялау була. Революциянан һуң беҙҙең башҡорт автономияһы хөкүмәте барлыҡҡа килгәс тә, ул бына ошо эштә ҙур көс һала. Инженер-энергетик булып Мәскәүҙә уҡып ҡайтҡас, ул электрификациялай эшләй башлай СССР буйынса. Бына уны беҙҙең Екатеринбург ҡалаһына, ул ваҡытта Свердловск ҡалаһына ебәрәләр. Әлбиттә, ул ебәрелеп эшләй. Һәр бер ҡайҙа. Ҡарагандала эшләһә лә, Минск ҡалаһында электростанция төҙөһә лә, Екатеринбург ҡалаһында, Среднеуральск ҡалаһында ул электростанция төҙөгәндән һуң һуғыш башлана. Һуғыш башланғас, уға ҙур бурыс йөкмәтәләр. Һеҙ Свердловск ҡалаһында троллейбус төҙөргә тейешһегеҙ. Ни өсөн тигәндә, йөҙләгән көнбайыштан йөҙләгән заводтар беҙҙең Свердловск ҡалаһына урынлаша. Шуның 100-1 заводы Химмаш регионында. Химмаш, хәҙер ул Чкалский район тип атала. Шунда урынлашҡан эшселәр 10 километр Свердловск ҡалаһының үҙәгенә ҡайтырға тейеш булдылар. Һуғыш заманында бит закон ҡаты, һуңларға ярамай эшкә. Шуның өсөн комитет оборон тип әйтәйек, уңа ҙур бурыс йөкмәтә.
Һәм ысынлап та Тәкыйлулла Алиев Троллейбус кайда гына төзүде. эшләһә лә үзенең артынан ысын мәгънәһендә якты эт калдырган инженер. 1943 елдан 46 елга тиклем ул ошо бурысты тулыгынса яхшы итеп үтәй, троллейбус йөри башлай, һәм дә бына безнең заманда инде Тәкыйлулла Алиев агайдың тормыш юлын, биографияһын безнең бында центр документация эшләй, ошонда барып, өйрәнеп, 10 папкала уның биография һакланган, эшмәкәрлеге тураһында өйрәнеп, ул лайыклы, уның исемен мәңгеләштерергә лайыклы дип без Өфөгә лә сыктык, һәм үзебезнең хакимият башлыгы Чернецкий Аркадий Михайловичка сыккан идек. Әлбиттә, безнең мөрәҗәгатькә һә тигәнсә генә урамды асманлылар тукталыштың исемен Алиев исеме менән бирмәнеләр. Бер 2 ел, 3 ел вакыт үткәндер, шулай да без үзебезнең эшебезне yerine yetkереп куйдык. Хәзер безнең Екатеринбург калаһында инженер Тәкыйлулла Алиевтың урамы бар. Һәм дә уның исемен йөрткән троллейбус тукталышы бар, уның исемен йөрткән, һәм дә уның яшәгән энергетиктар, һугыш вакытында энергетиктар эшләгәндәр дә, яшәгәндәр дә, уларның контораһы һәм яшәгән җирләре булган ошо өйдә без уңа такта таш астык. Тапшыруыбыздың башында 2010 елгы янисәп һөҙөмтәләре менән башлап ебәргәйнек. Без беләбез, быел Рәсәйдә мөһим шундый ук компания була, бөтә Рәсәй халык итәбен алу компания алдыбызда тора. Был компанияга әзерлек нисек, катнашаһығыҙмы, халык менән аңлатыу эштәре алып бараһығыҙмы? Бына мин үҙемде генә мисалга килтереп әйтәм. Был эш катмарлы булһа ла, катнашырга, әгәр дә катнаштырһалар, әлбиттә катнашасакбыз, йөрөясәкбез, һәрбер өйгә инәсәкбез. Был эш әлбиттә катмарлы булһа ла, шатлыклы, мөһим. Бына үҙебезнең башҡорттар менән аралашыу күңелле. Яңы 21 елга пландарығыҙ ниндәй? 21 елда без һәр йылды шатланып, куанып, үткәрә торган мәдәни сарабыз бар. Безнең хәзер 18-нче төбәк-ара милли мәдәни фестивалебез тора. Бына башҡорт фестивале. Был башҡорт фестивален без фольклориадага арнанык. Уйлайбыз, Башҡортостан республикабыҙҙан килерҙәр, ҡатнашырҙар, һөйләшеүҙәр бара Мәҙәниәт министрлығы менән. Әңгәмәгеҙ өсөн рәхмәт, һеҙгә эшегеҙҙә уңыштар теләйбеҙ. Рәхмәт. Хөрмәтле тамашасылар, Свердловск өлкәһе Башҡорт үҙәге төбәк йәмәғәт ойошмаһы етәксеһе Фәймә Йосопова менән әңгәмә тәҡдим иттек. Иғтибарығыҙға рәхмәт, һау булығыҙ.